Ian, happy birthday, Sian! Happy birthday! Oh, Cheche, nag-iinat pa. Ilan taon ka na? Happy birthday, baby! Ano sasabihin mo? Ha? Thank you. Maita. Kakain na ka. Ganda naman ang cake mo. Happy birthday. Lalo ka, masarap to ha. Charles and James ha, titikman natin. Ganang basa duraan yan. Pabili yan. Yan, tatlong klase na to. Bahala na kayo, anong gusto nyong inumin.